Wngwi tongmano. Yes, let me say that. Yeah, I got it. I got it. Yeah, abtwi hai chini kuno wansukmani kwrwi, obo hai kuno target bo kwrwi, kebo chini bektigoto sotru bo kwrwi, ebong tam hwnai abo tong tongkhe bektigoto bini hoito bo sakna. Ang, I don't think that that will be a thing very serious matter. Tabuk MLA wngtwi bo khorsa kok sakha bini chaya kwlai. Ari bektigoto bai, bektigoto to bektigoto na, how I'll tell you that? Abo to kebo sai tong khe bono sisinai. Bo je sanai borok no sisinai. Je borok no target khai sakha, a borok chahani tong khe. Abo to bini bektigoto attack khaimani kwlai kha. Nai to bektigoto khe bo bektigoto babe bo khaitu. Norok phunugwi samani bo to. Mane borok hai khlai tongo hwnwi. Abo kwbangma politics o wngwi tongmano hai se chwng ta oro politics ni bahai rokno man phano chwng ongkhorya kubui. Norok chini ulo nai di. Chwng oro basically chwng oro peace making process o phai. We have given up armed struggle. We have given up everything. Thank you. Aisa ang sawan aboni beparo je koyekdin age kaisa channel o je voice je mingko record mingko khaimani aro sajakha je agi o NLFT ni against o je blue film khayu hinwi abo agi prochar wngkha. 1997 o abo Geneva o bo Amnesty International ni Asia Pacific ni khoroksa, bini mung khai Sanjita Ahuja. Jokhon ang Geneva o thango, aphuru bo swngkha je NLFT ni against o blue film khlaio hinwi kaisa wngkha. BBC ni tabuk bo news o Asia Pacific o tabuk bo o news tongkho, NLFT ni, je bo NLFT organization blue film khlaio hinwi o news tabuk bo swijak tongkho. O kok se aphuru o voice message o sajago. Oro kebno mung bo khujakya, kebni mungo bo amtwi hinwi sajakya. Tobe amtwi khaikha borok khoroksa tongo hinwi se sajago. Oro kebni mung identify khaijakya. Omo kha clear kok. Tobe tabuk norok BBC ni Asia Pacific o nai naidi je a somoyo o blue film ni je bwrwi ni abo to oro ni ya, baire ni jaga ni tubui abono aro photo tabuk bo BBC ni je news o Asia Pacific o tabuk bo tongkho. Obo simi Australia ni koyekta news channel o bo tabuk bo abo tongkho. O bisoyo jokhon ang Geneva o thango, a somoy oboni kokno sajakha. Omo bektigoto ya, mo jottono news ni kokno se sajago aro. Sutorang abo a somoy ni je kok nokho. Audio samani nwng bebak thik no sao, bul bul kwrwi. Abo je audio samani abo thik no tongo. Bektigoto, abo bongni mosu ya, issue ya. Na, abo chini kono issue ya. Tei sir, o jaga je YouTube o kaisa bo tongo, ani TV channel kaisa tongo hinwi. Obo to tei video bo omo khlai rijak kha ta. Hingke oro to amne no yasa suro ba comment bo amne no yasa suro. Comment o to ang kono comment o to saya. Channel ni mung da sajak kha. Channel mung mane channel ni mungsa saka. YouTube tongo hinwi saka. YouTube tongo, bini YouTube tongo, YouTube tini Tripura rajyo bo tabuk 100 ni upor YouTube channel tongo. Hundreds of, hundreds ni upor YouTube tongo. Kintu khada khaikha. Abo se kubui kok. Blue film khada khaijakha. A somoyo ei ko NLFT ni against o. Ha? Kha khaijakha abo. Abo ya. Clear, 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 clear. Clear. Okay, next. এখন আপনাদের সামনে এটিটিএফ তরফ থেকে একটু উনি বলবেন, এটিটিএফ প্রেসিডেন্ট। সামনের দিকে।